Horlama, uyurken boğazından geçen hava akışının kısmen tıkanması anlamına gelir. Bu da dokuların titreşmesine ve ses çıkmasına neden olur. Horlama yaygın bir durum olsa da sık horlamak vücudunun daha derin sağlık riskleri için verdiği bir uyarı olabilir. Sonuna kadar izle. Düşündüğünden daha fazla ihtiyacın olabilir ve beni takip etmeyi, bunu önemsediğin biriyle paylaşmayı unutma. İşte horlamanın işaret edebileceği 5 tıbbi durum. 1. Obstrüktif uyku apnesi. Nefes kesilmesi ya da boğulur gibi seslerle birlikte gelen yüksek horlama, uyku sırasında hava yollarının tıkandığının işareti olabilir. 2. Yüksek tansiyon. Kesintili uyku, kardiyovasküler sistem üzerinde stres oluşturur. 3. Kalp hastalığı. Kronik horlama, düzensiz kalp ritimleri ve kalp yetmezliği riski ile ilişkilendirilmiştir. 4. İnme. Horlama, beyne giden oksijen akışını azaltarak uzun vadede inme riskini arttırabilir. 5. Tip 2 diyabet. Kötü uyku kalitesi, insülin dengesini bozarak zamanla kan şekeri seviyesini yükseltir. Bir sonraki videomda horlamayı nasıl azaltabileceğini ve uzun vadeli sağlığını nasıl koruyabileceğini paylaşacağım. İstersen yorumlara evet yaz ve daha faydalı bilgiler için takip et.